Good day, everyone. So, from the previous section, we learned the Carathédory measure induced by an outer measure. So there, we can identify a sigma algebra where the outer measure becomes a countable additive. Thus, maka-induce siya og measure. And then, an outer measure can be used to generate complete measure by restricting it to the sigma algebra of Carathédory measurable sets. So now, we will tackle about the construction of outer measures. So first, we have the theorem 6.4.1. So we let mu be a set function such that S is the collection of subsets of a set X that extends to non-negative real numbers. Then we define mu star, or the outer measure of empty, is 0, and for E that is non-empty, kay subset siya sa X, then we define the outer measure of E be the infimum taken over all the countable collections ng mga E sub k covers of E using ang set nga S. So here, we follow the convention nga ang infimum sa atong non-empty is infinity. So then we have the set function mu star nga gamap siya sa power set of X to non-negative real numbers is an outer measure called the outer measure induced by mu. So, by the definition of outer measure, naatay outer measure of empty is 0 and ang outer measure is countably monotone. So, since kay na-define naman siya here, so okay na siya. Ato na lang i-verify if ang mu star is countably monotone. So, proof. To verify nga countable monotone siya, so we let nato si EK be a collection of subsets of X that covers a set E. So, si E nato kay subset siya sa mga countable union ni E sub K. Then, for outer measure ni EK kay infinite for some K, then nata ay kini. So, giunsam nato na siya pagkuha. So, if isa daw sa mga E sub K kay naa siya infinite outer measure kani, natay kini summation sa mga outer measure ni EK kay infinite. Kay infinite man isa, so infinite po din summation. But since kay ang outer measure man nato kay countably sub-additive, so naatay outer measure sa countable union ni E sub K, where K is equal to 1, kay less than or equal siya sa summation sa outer measure ni E sub K. Then since kay ang ato ang outer measure ni E kay always non-negative man siya, extended real values, so naatay outer measure ni E nga less than or equal sa infinite. So mao naatay nga ni. So therefore, pwede na to-assume nga si EK has finite outer measure. So si mga outer measure ni EK kay finite. So, by definition sa ato ang infimum kay we let epsilon be arbitrary greater than 0 for each K in N. So, naadayon countable collection nga E sub IK of sets in S gaga-cover siya sa EK. So, si E sub IK kay subset siya sa mga S. And then, such that natay kini. So, take note ani kay magamit natin ni siya sa ato ang sunod nga slide. So, yeah. Then, ang atong E sub IK is a countable collection of sets that covers the union sa mga E sub K. So, kaning mga E sub K kay mga countable ni sila tungod kay countable union man siya sa countable sets. So, mo countable siya. And then, therefore, also cover po siya sa E. So, this means nga si E kay subset siya sa kani union sa mga countable union ni E sub K. So, kani siya ang E sub IK nato diri kay union
ni siya sa tanan. Ang union sa mga E sub k, maka-form siya og countable collection covers, which is mo ni siya, mga countable collection covers. Yeah. And then next, by the definition sa atong outer measure, we have this one. Kani? Nga less than or equal siya sa summation ni mu ni E sub ik. So, less than or equal siya tungod kay kuan man si E sub ik kay mga cover man siya. So, yeah, man siya definition by outer measure. And then we have this one. Kuan na ni siya re-indexing the double sum. So, valid ni siya kay na negative man kay di ba ka extended to non-negative real numbers. And then splitting the sum na dayon, then from 3 gikan ni siya sa 3. So, gikan siya dinhi kani base less than or equal siya kani epsilon na din ni siya. Yeah. So since this holds for epsilon greater than 0, it also holds for epsilon is equal to 0 by the arbitrary small element argument. So therefore, we have the outer measure of E is less than or equal to the summation of outer measure ni mga E sub k. So we have proved nga si outer measure, si mu star is countable monotone.